Yebo mkhulu. Nkosi. Ngwenyama. Ngwenyama yemaSwati. Nasi sive sakho wena kunene. Hawu siphume ngetinkhani. Sine sihleti kwaze kwasa solo singena sive sakho wena wekunene. Naloko angisasiboni nyalo ngathi sesiphungukile ngathi sesishonephi noma sesilambile angati. Wena wekunene siyabonga eluthangweni ukuthi makuthiwa phezu komkhono nembala baphume ngetinkani njengoba kumnyama lelibala wena wekunene kuyabonakala ukuthi awu bantu abakho bevile makuthiwa phezu komkhono abatheleke khona ebuhleni nembala batheleka ngetinkani wena wekunene kuyadumiseka kudumiseka nakubo bobabe bakabo laba bahlala nabo emakhaya kutsi babakhulule kutsi ma imemeta inkhosi hambani niye enkhosini yenu bekunene kanye nabo babe tikhulu siyakudumisa loko bekunene awu lo nyaka nami ngitsite ngibuka lelibala ngalikhandza lelincane ah sive sakho wena wekunene ngathi ngalelinye ilanga sibulala inyoka ngathi Bangabobe sebatsi ngitsite kunenyoka kantsi ligama lesiSwati kutsi mabasive sibutsene sinyenti hawu nembala nayo inyoka ingeke isindze wena wekunene siyadvumisa bangenile bantfwabakho Eyi emaSwati wena ayikunene asa ayabonakala athi emaSwati ngekuthiwa bophezu komkhono nembala baqhamuke babophezu komkhono kude loqhamuke wena ekunene alengisa sandla ngoba vele tiganga wena ekunene atifanani tikhona tihlahla temaganu kukhona lapha tingekho khona kepha-ke bantfu abakhona ekunene basite sivile khalile licilongo bachamuka bathwele tinhlobo ngetinhlobo wena wekunene nekukhomba kutsi emaSwati Ah singeke silambe la kaNgwane. Ngaloku lengikubonile wena wekunene. Wena banana wena lintongomane wena mathapha wena yonke inhlobo wena wekunene lelinywako. Emaganu labaqhamuka netitulutulu Hey, kuyadumiseka maSwati. Siyabonga ukuthi sibuthane kuleli bala leli. Bayati ke bophezu komkhono mane ngiyabona ukuthi lamhla abakalitholi lithuba. Ngoba masibophezu komkhono sihlala phansi. Sicoce kutsi yini lesingayenta nekutfutfukisa lelive. Sibonisane kube ngilabo basukume basho kutsi esigodzini sakitsi tsine sifuye noma tihontji tetfu noma sifuye tinkukhu noma siyalima. Bese siyamemana sesiyahamba siyawubona leyo msebenzi ngoba labanye bazalwane ngithi bazalwane vele sibazalwane ameni bazalwane sesibazalwane. Ngoba labanye bekunene uyafisa umuntu ukuthi ngaba ngingasebentani, kodwa masafika abona labanye ukuthi ha, kanti ngihleti nje, bomake bayasebenza, naye abese uyakhuthala. Angathi noma basakhumbula yini bophezu komkholo, ngoba makuqala loluthango inkosi sesa siluthango lwakangwane, yathi sitawuhamba tonke letigodzi, sihambe sikhuluma ukuthi yini lengasiphilisa lakangwane, size singathi ulamba, kungathi ulala katetiko. Ngoba noma ngabe ulime liklabishi noma ulime bhatata, bangeke balambe bantwana bakho. Kulo mnyaka lophelile ngikhulume ukuthi tinyenti netihlahla uNkulunkulu siphile le nato lesingaziphilisa ngato. Ngathi nje ngubani lobe kangathi ukuthi emagwava ayagucuka afanane nalamagane siwahlaba. Konke lokho masilive. Hey, asengiteke bazalwane bami, emaveni lamanye bekunene emagwava bawathatha khona lakithi, bahambe bayowahlanyela, netihlahla temaganu batitsatsa lakithi bayotihlanyela, babese bakhani bakha emajuzi, bayabuya batasithengisela. Sine uNkulunkulu siphile tihlahla nemagwava yatimilile. Ungawathatha nje nawe, noma uyawemba, uyahamba uyawafaka, noma wafaka ensimini kakho, ngalelinye ilanga soyawakhena, noma wakha jamu wakho, noma uyawathengisa njanjalo njengoba njalo, ngoba emagwava abantu bayawafuna. Nami sengiteka tindzaba, kantsi bengibonga bekunene, ngibonga umsebenzi. Mane sengineshisakele nje ukuthi mana basekho bonke eluthango, kuthi sikhumbutane bekunene, sikhumbutane imisebenzi esifanele siyisebenze. Lonyaka ke bekunene nivile ukuthi lonyaka ngilonyaka kuyiwa elukhethweni. Nami ngithi angigqugqutele kubophezu komkhono kuthi asesisukume phela nathi sibophezu komkhono, sesibonakalise nathi emakhono ethu, ngoba phela uNkulunkulu nathi usiphile emakhono. Singaphe ukuthi hayi bo, thine sibomake sifanele sipheka, sikhethe bobabe bahambe kancane. Bobabe nabo bayadzinga lokuthi babanjiswe leli vetoze lithuthuke, ngoba emakhaya nje uyolibona likhaya lelide make ukuthi akekho ke make, ngoba likhaya lelinamake liyashisa, kodwa malinababa yedwana alishisi. Uma ke nathi singenile lapha eParliament, sitawubeka nathi lesikubekako, ngoba sinako nasi. Labanye bayatalwa nje, ukhanze ukuthi bathi labanye hala kwakutala indvodza la, ngoba uNkulunkulu sinike ngaloko ehlukene. Lo munye umnika kuhlakanipha, lo munye umbona kunika kubona ukuthi akwazi kubona into ukuthi uze leli live lithuthuke sifanele sende nje. Ngakho-ke bophezu komkhono, asesikhethane nathi, singabe sesibuyele emuva sithi ah, ndawuphethula abantu, ngcono ngikhethe na loya babe lomkhethako unani yena, ungamkhethi lo labantu. Asikhethe bobabe, sikhethe bomake bahambe. Angithi labomake bayafuneka le ephalamende, uve ukuthi ephalamende bomake sebayashoda. Ngekuthi thina asikhoni ukukhethana. Phezu komkhono. Hawu, ngiyethemba ukuthi lonyaka taba ngilonyaka. Tawubonakala nje ukuthi nathi hawu sikhwice tidvwaba. Bobabe babo bokhwice emagcobo. Nathi sitawukhwica tidvwaba. Siyongena ePhalamende siyokhona kutfutfukisa lelizwe liyembili. Bathi lesabakhandze embili kuthiwa live lebantu siliphathe kahle silishiyele labanye bafike nalo balikhandze futhi bangajabula bakhandze ukuthi awu maye sesilithuthukisile sibe netidumo noma sesingasekho la emhlabeni ngoba uma wenza into lenhle bekunene tidumo uba nato noma sowungasekho kuthiwe bani na wenda naku bani wenda naku nalabayawuvela bathi ah lababe bakhona basendela nako nabo bafike bathathe baqhubele live liyembili. Hawu bophezu komkhono bengisukumela nje kubonga nekudumisa bophezu komkhono ukuthi hawu baphume ngedingane wena wekunene emadladla hawu nemathange bantfwa bakho bete bafulatelana bafaka nyalo nje sesitawuhamba sojabula phezu komkhulu Nkosi enekunene.